İlla ki hepimizin birkaç oyununa maçı satan takım arkadaşları gelmiştir, değil mi? Bazıları kötü oynar, bazıları başka bir takım arkadaşınıza veya size sinir olduğu için maçı satar. Ama size kötü takım arkadaşları ile karşılaşmayı engellemenin bir yolu olduğunu söylesem, işte bu videoda kendi kupa maçlarıma veya aşamalı maçlarıma neden kötü takım arkadaşı gelmiyor ve çoğu oyunumu nasıl kazanıyorum onu anlatacağım. Ama her şeyi anlayabilmek için ilk olarak kötü takım arkadaşın neye göre değerlendiriliyor onu kavramalıyız. Ardından Supercell'in bu konu hakkında yazdığı çözümü kendi maçlarımıza nasıl uygularız onun hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Bazılarınız kötü bir takım arkadaşını ulti atmayan bir Edgar olarak tanımlar. Bazılarınız ise kupasına veya öldürme ve ölüm sayısına bakarak değerlendirme yapar. Bu tanımlar çoğunlukla yanlış değildir. Ancak kötü bir takım arkadaşı tanımlamanın daha etkili bir yolu var. Kendi deneyimlerime göre kötü bir oyuncu fırsatları değerlendirmeyi bilmeyen oyuncudur. Peki fırsat derken neyi kastediyorum? Fırsatlar genellikle rakibin hatalarını kendi lehinize çevirmenizi sağlar. İyi bir oyuncu ile kötü bir oyuncu arasındaki en büyük fark fırsatları nasıl değerlendirdikleridir. Ancak takım arkadaşlarınızı kötü oynuyorlar diye suçlamadan önce kendinize sormanız gereken bir soru var. Siz fırsatları değerlendirmeyi biliyor musunuz? Fırsatları değerlendirmeyi bilen bir oyuncu kendi takımına büyük yarar sağlar. Böyle bir oyuncu sayesinde takım arkadaşları istese bile kötü oynayamaz. Hiç düşündünüz mü? Profesyonel oyuncular tek başlarına kupa kasarken neden kötü takım arkadaşları yüzünden kaybetmiyorlar? Çünkü onlar her zaman fırsatları değerlendirerek maçları taşırlar. Peki bir fırsat ne zaman ortaya çıkar? En basit örneklerden biri, rakibiniz 3 mermisinde kullanmışsa siz yakıncı veya orta menzilli bir karakter olarak anında girip o rakibi alt edebilirsiniz. Ya da bir rakip kendini köşeye sıkıştırdığında siz pozisyon avantajınızı kullanarak onu rahatlıkla ortadan kaldırabilirsiniz. Bu tür fırsatları saymakla bitmez. Eğer her maçınızı profesyonel oyuncular gibi taşımak istiyorsanız bu fırsatları her maçta görüp değerlendirmelisiniz. Fırsatları değerlendirmeyi bilmek oyunun gidişatını değiştirebilecek bir beceridir. Stratejik pozisyonlar almak oyunun kaderini değiştirebilir. Ayrıca takım arkadaşlarınızın hatalarını telafi edebilecek hamleler de yapmak önemlidir. Takım arkadaşınız yanlış bir pozisyonda kaldıysa onun yerine doğru hamle yaparak oyunu dengeleyebilirsiniz. Size ufak bir tüyo da vereyim. Bir takımla girdiğinizde takımınızdakilerle sesli bir şekilde konuşursanız kazanma olasılığınız %70 artar. Ama takım arkadaşlarınızın da sizin sesinizi net bir şekilde alabilmesi lazım. İşte o yüzden size bu videonun sponsoru olan Fifind'dan bahsetmek istiyorum. Fifind senelerdir kaliteli ses ekipmanları konusunda ustalaşmış bir firma ve bana bu videomda incelemem için önümde görmüş olduğunuz EM8 modelli mikrofonu gönderdiler. Eğer benim gibi içerik üreticiyseniz veya arkadaşlarınızla konuşup oyun oynuyorsanız sesinizin kaliteli bir şekilde gitmesi çok önemli. Bu mikrofon hakkında ilk olarak tasarımından başlayalım. EM8 herhangi bir masaya uyacak şık bir görünüme, ayrıca kaliteli ve sağlam bir materyalden yapılma. Mikrofonu isterseniz kutusundan gelen standı ile ya da ekstra bir aparat alarak da ağzınıza gelecek şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca mikrofonun üstünde dokunmatik bir susturma tuşu da mevcut. Bastığımız zaman aldığı sesi tamamen kesiyor ve karşıya herhangi bir ses gitmiyor mikrofondan kestiğiniz zaman. Ayrıca mikrofonda ışık ayarlayabileceğimiz dokunmatik bir tuş da var. İsterseniz mikrofonun ışığını tamamen kapatabilir, isterseniz sabit bir renge alabilir ya da isterseniz şu an önümde gördüğüm gibi renkler arası geçiş yapan moda alabilirsiniz. Mikrofonun üzerinde bir pop filter da mevcut. Pop filter'ın amacı PÇTK gibi harflerin mikrofonda patlamasını önlemek. Ayrıca mikrofona daha şık bir görünüm de veriyor. İsterseniz pop filter'ı kaldırıp kullanabilirsiniz ya da pop filter'ı bu şekilde takarak da kullanabilirsiniz ki ben böyle kullanmanızı tercih ederim. Çünkü mikrofona hem daha şık bir görüntü veriyor hem de sesinizi çok daha iyi alıyor pop filter'la beraber. Mikrofonun alt kısmında 3,5 mm bir jack giriş de mevcut. Jack girişinden isterseniz kulaklık bağlayarak gerçek zamanlı olarak konuştuğunuz sesi kulaklığınıza alabilirsiniz. Onun yanı sıra gain ayarlayabileceğiniz bir ayar ve eğer kulaklık kullanıyorsanız kulaklığa gelen sesi ayarlayabileceğiniz bir ayar da mevcut mikrofon üzerinde. Onun yanı sıra mikrofonun alt kısmında USB-C ve XLR girişi mevcut. Eğer benim gibi bir amatörseniz kutunun içinden gelen kabloyla direkt anında mikrofonu bilgisayara bağlayarak USB-C ile mikrofonu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ya da daha da profesyonelleşmek isterseniz direkt XLR kablosunu kullanarak bir tane ses kartına bağlayarak aşırı kaliteli ve profesyonel bir ses de alabilirsiniz. Ancak mikrofonun USB-C ile aldığı ses de bence gayet iyi. Şu an zaten benim sesimi USB-C bağlantısıyla alıyorsunuz. Eğer işi bir üst seviyeye taşımak isterseniz de yeni bir mikrofon almak yerine direkt XLR bağlantısıyla bir ses kartına bağlayıp mikrofonu kullanabilirsiniz. Gerçekten bayağı kaliteli ses veriyor XLR kablosuyla. Yine gayet kaliteli bir ses alıyor. Şu an benim konuşmamdan da duyabileceğiniz üzere. Mikrofonun en önemli özelliği ise mükemmel bir ses kalitesine sahip olması. Mikrofonun üst kısmından sizin sesinizi alırken mouse ve klavye gibi diğer ortam seslerini almıyor. En aza indiriyor bu sesleri ve bu da kondenser bir mikrofon olmasından dolayı. Kondenser mikrofonlar sesi sadece bir taraflı alırlar ve etraftaki sesleri almazlar. Bu sayede istenmedik klavye mouse seslerini ve arka plan seslerini almıyor mikrofon. Şu an zaten benim sesimi EM8 modelli mikrofondan alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi ses kalitesi muazzam. Aşırı
aşırı fiyat performans bir mikrofon. Tabi bu tarz mikrofonlarda ne kadar yakından konuşursanız sesinizi o kadar net alır. Mikrofona konuşurken en ideal uzaklıkta bu mesafe oluyor. Fifine bana bu incelemeyi yaparken tamamen dürüst olmamı söylediler ve şu ana kadar saydığım tüm özellikleri dürüstlükle çok beğendiğimi söyleyebilirim. Fifine'e tekrardan bu videomda incelemek için AM8 modelli mikrofonu gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum. Eğer ürünü satın almak isterseniz de açıklama kısmında bir link bıraktım. Linke basarak Elite Müzik üzerinden bu mikrofonu da satın alabilirsiniz. O zaman hadi videoya dönelim. Yani anlatmak istediğim şey, kötü bir takım arkadaşını tanımlarken sadece istatistiklere veya performansa bakmak yerine fırsatları değerlendirme yeteneklerine de odaklanmalısınız. Kendi oyun stilinizde sürekli geliştirerek takımınıza daha fazla katkıda bulunabilir ve daha fazla zafer elde edebilirsiniz. Bu şekilde sadece kötü takım arkadaşlarını engellemekle kalmaz, aynı zamanda kendinizi de daha iyi bir oyuncu haline getirirsiniz. Fırsatları değerlendirmeyi anladığımıza göre bazılarınızı duyabiliyorum. Ya ben orta halli bir oyuncu olarak maç taşıma potansiyelim yoksa, o zaman benim de kullandığım çok etkili bir taktiği sizlere en basit yoluyla açıklayayım. İlk olarak size bu taktiği kupa kasma üzerinden, ardından ise aşamalı modunda nasıl uygularsınız onu anlatacağım. Biliyorsunuz her karakterin kendi kupası vardır. Örneğin yeni bir karakter açtığınızda o karakter 0 kupadan başlar ve siz o karakteri yüksek kupalara kasmaya çalışırsınız. İlk 100 kupada rakibe garanti botlar gelir. İşte taktiğimiz de burada başlıyor. İlk 100 kupaya kadar savaş topunda oynamanızı öneriyorum. Bunun nedeni ise ilk 100 kupaya kadar rakibe garanti botlar geliyor ve maç kaybetme olasılığınızın olmaması yanı sıra maçları çok hızlı bitirebiliyorsunuz. Peki 100 kupadan sonra ne yapacağız? İşte kötü takım arkadaşı dediğimiz kişiler 100 kupa ile 700 kupa arasında cirit atar. Biz ise 100 kupadan 700 kupaya kadar mümkünse iyi oynayan arkadaşlarımız ile kasıyoruz. Ama başka bir yolu yok mu? Tabii ki de var. Hatta 2 tane var. İlk yol benim kendim de kullandığım tek hesaplaşmada kasma taktiği. 100 kupadan 700 kupaya kadar çok rahatlıkla tek hesaplaşmada kasabilirsiniz. Bu kupada rakipler iyi oynamadığı için çoğunlukla her maç birinci olarak 700 kupaya kadar geliyoruz. Ama birinci olamıyorsanız şunu önerebilirim: pusun. Pek de anlatmaya gerek yok. Maç başı bir çalıya girip maçın sonuna kadar pusun. Konu hakkında yaptığım bir videoyu şu an kartlara koydum. Eğer hesaplaşmadan sıkılıyorsanız ikinci yolda takım arama özelliğini en iyi şekilde nasıl kullanırsınız ona değineyim. Rastgele oyuncularla oynayıp kaybetmeye göze almaktansa takım arama özelliğiyle iyi bir takım bulup kazanma olasılığınızı çok büyük oranda arttırabilirsiniz. Peki gelen oyuncuların iyi mi kötü mü olduklarını nasıl belirlersiniz? İşte şöyle. İlk olarak bir oda kodu oluşturun ki odanın sahibi olun. İlerideki maddelerde bunun neden önemli olduğunu açıklayacağım. İkinci olarak oyuncu bul kullanarak takıma bir oyuncu bulun. Oyuncuyu bulduktan sonra anında oyuncunun profiline girerek en yüksek aşamalı ligine ve savaşçılarının kupasına bakın. Genellikle bu istatistikler bir oyuncunun kötü mü yoksa iyi mi olduğu hakkında size genel bir fikir verir. Eğer oyuncuyu beğenmediyseniz takımdan atın ve yeni bir oyuncu arayın. İşte oda kodunu oluşturmamızın sebebi de buydu. Diyelim ki iyi olduğunu düşündüğünüz birkaç oyuncu buldunuz. Savaşçı önerme özelliğini kullanarak onlara en yüksek kupaya sahip savaşçılarını önerin. Bu sayede o oyuncu önerdiğiniz karakterlerle çok fazla oynadığı için hata yapma olasılığı çok büyük olasılıkla düşecektir. Üçüncü olarak maça girin ve eğer oyuncu kötü oynadıysa direkt takımdan atıp yeni bir oyuncu bulun. Bunu tekrarlayarak illaki iyi oynayan oyuncular bulacak ve iyi kupalar kasacaksınız. Ve son olarak iyi oynayan oyuncularla bir takım kurduğunuzda o oyuncuları arkadaş olarak ekleyin ki gelecekte de aynı oyuncularla kupa kasabilirsiniz. Takım aramayı kullanan oyunda gerçekten çok az kişi var. Eğer üstte verdiğim oyuncu bulma taktiğini verimli bir şekilde kullanırsanız her kupa kasmaya karar verdiğinizde rahatlıkla oyuncu bulabilirsiniz ve bu aşamalıda da geçerli bir taktik. Ayrıca eğer videoyu buraya kadar izlediysen bana destek olmak için bir like bırakıp abone olursan çok sevinirim. Peki diyelim ki 700 kupaya kastık. Ardından ne yapmalıyız? Sizlere önerim, eğer çok iyi oynayan bir takımınız yoksa tek başınıza 3v3 girmeniz olacaktır. Nedenini hemen açıklayayım. Eğer 700 kupadan sonra bir takımla girerseniz rakibinize de garanti takım atacak. O yüzden eğer takım arkadaşlarınıza güvenmiyorsanız takımla girmeyin. Onun yerine tek başınıza girin ki maçta oynayan herkes tek başına girmiş olsun. Çok nadir bir şekilde tek başınıza girseniz bile rakibe takım atabiliyor. Ancak bu dediğim gibi çok nadir olan bir olay. 900 kupaya kadar da bu şekilde kasıyoruz. Ama 900 kupadan sonra artık tek başınıza girmemelisiniz. Çünkü yüksek kupalarda oyuncu azaldığı için tek başınıza girseniz bile rakibe çok büyük olasılıkla bir takım atacak. Artık iyi oynayan bir takımla girmekten başka bir seçeneğiniz yok. Eğer sizlerle oynayacak iyi takım arkadaşları arıyorsanız açıklama kısmından Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Dediğim gibi 900 kupa üstünde iyi bir takım olmadan kasmaya çalışmayın. Yoksa kupa kaybetme olasılığınız oldukça yüksek olur ve ciddi oranda kupa düşersiniz. Peki aşamalı mod için ne yapmalıyız? Aslında kupa kasma taktiğini aşamalı modda da uygulayabilirsiniz. Bronzdan altına kadar ister bir takımla girin, ister tek başınıza oynayın. Her türlü maçları kazanma olasılığınız oldukça yüksektir. Bu seviyelerde rakipler genellikle daha düşük yetenek seviyesine sahip olduğundan oyun becerilerinizle kolayca üstesinden gelebilirsiniz. Ancak elmas ve üzeri ligler için ortalama seviyede oynayan bir takım bulmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu liglerde rakipler daha deneyimli ve stratejik oynayacağından takım uyumu büyük önem taşır. Yani burada demek istediğim şey, iyi bir takım arkadaşına sahip olursanız çok daha rahat bir şekilde maç kazanabiliyorsunuz. Tabii ki bu anlattığım her şey videonun ilk kısmında bahsettiğim fırsatları çok iyi değerlendirmek
değerlendiremeyen oyuncular için geçerli. Eğer fırsatları değerlendirme olayını kavradıysanız zaten takım arkadaşınıza bağımlı olmadan çok rahat bir şekilde kendi başınıza Ustalar Ligi'ne çıkabilirsiniz. Fırsatları doğru bir şekilde değerlendirebilen bir oyuncu herhangi bir maçta avantaj sağlama yeteneğine de sahip olacaktır. Eğer az önce saydığım her konuda ustalaşırsanız takım arkadaşlarınızın yapacağı şeyler sizi tam olarak da etkilemiyor. Yani burada bir nevi kötü takım arkadaşlarından kurtulmuş oluyoruz. Ve benim de kendim uyguladığım taktikte tam olarak bu şekilde. İşte videonun konusu da bu zaten. Şimdi aşamalı modda uygulayabileceğiniz bazı ek taktikler de vereceğim. Bronzdan altına kadar olan süreçte farklı karakterlerle oynayarak her birinin güçlü ve zayıf yönlerini de öğrenin. Bu hangi karakterlerin hangi haritada veya modda daha etkili olduğunu kavramanızı da sağlar. Bu sayede düşük liglerden aldığınız deneyimi yüksek liglerde de uygulayarak maçları kazanabilirsiniz. Şimdi ise Supercell'in resmi destek sitesinde eşleştirme sistemi hakkında neler söylediğine bakalım ve bunları nasıl avantaja çevirebiliriz üstüne biraz değinelim. İlk olarak eşleştirme sistemlerinin çeşitleri hakkında bilgi veriyorlar. Bizim işimize yarayacak olanları inceleyelim. Solo eşleştirme, savaşçınızın kupasına ve toplam kupanıza bakılarak yapılır. Yani bu günün hangi saatinde oynadığınız gibi faktörlere bağlı değil. İkinci olarak takım eşleştirmesi. Takımdaki en yüksek kupalı savaşçıya sahip oyuncuya göre şekilleniyor. Buradan anlayacağımız takımlı maçlara girerken 3 oyuncunun da savaşçılarının kupalarının çok benzer olduğundan emin olmalısınız. Üçüncü olarak aşamalı eşleştirme sistemi. Bu sistemde puanlara bakılarak eşleştirme yapılır. Bu zaten çoğumuzun bildiği bir şey. Bu yüzden ayrıntılara girmiyorum. Bizi en çok ilgilendiren kısım ise kötü takım arkadaşları hakkında yazdıkları. Supercell eşleştirmelerin benzer savaşçı kupalarına bakılarak yapıldığını söylüyor ve doğal olarak bazı oyuncular diğerlerinden daha az yetenekli olabilir. Çözüm olarak az önce belirttiğim gibi arkadaşlarınızla oynamayı veya takım arama özelliğini kullanmanızı öneriyorlar. Eğer iyi bir takım arkadaşına denk gelirseniz ona arkadaşlık isteği de gönderebilirsiniz. Makalenin sonunda ise AFK oyuncuların yerine botların atandığını belirtiyorlar. Maalesef bununla ilgili herhangi bir şey yapamıyoruz. Ancak botların hiç oynamayan takım arkadaşlarından daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak unutmamanız gereken önemli bir şey var. Her zaman iş sizde bitiyor. Siz ne kadar yetenekli bir oyuncu olursanız kazanma şansınız da o kadar artar. Her savaşta yetenek kazanmak isterseniz bol bol aşamalı modunu oynamanızı öneriyorum. Çünkü her maçta farklı bir karakterle ve farklı haritalarda oynadığınız için zamanla deneyim kazanmış oluyorsunuz. Ancak aşamalı modda başarılı olmak için bu videoda bahsettiğim taktikler yeterli değil. Şu anda ekranda gördüğünüz videoya tıklayarak en hızlı şekilde Ustalar Ligi'ne nasıl ulaşabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.